Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын праймериз кутскиз. «Единая Россия» партилэн Удмуртилы тӧрое кандидатураез утчан-шедьтонлы 34 площадка кылдытэмын. Нырысетӥосыз радъямын ини Кизнер но Грах ёросъёсын. Элькунысь вить ёросъёс кизён ужъёссэс мытӥзы. Нырысетӥосыз пӧлын бусые потӥзы вавожъёс, отын 6 процентэз бусыоссы киземын. Вуыломы Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсэ. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Туннэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз шараязы тужгес но трос балл люкам адямиосты, пусйизы тужгес но ӵем пумиськылӥсь янгышъёсты. Туннэ Удмуртиын праймериз кутскиз. «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлэн Удмуртилэн тӧроезлы кандидатураез утчан-шедьтон ужрадэз 11-тӥ инвожоозь кыстӥськоз. Элькунамы 34 площадка кылдытэмын. Нырысетӥосыз кыкез радъямын ини туннэ Кизнер но Грах ёросъёсын. Кизнерысь культура юртын гуж вазе, бадӟым премьера азьын кадь. «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз кандидатъёс сярысь кенешо, соос куать мурт. Кин понна куараез сётоно? Одӥгез гинэ пыриськоз элькун тӧроез быръёнъёсы. Александр Соловьёвлэн быръёнъёсы пыриськон программаяз валтӥсь но тужгес сюлмаськытӥсь ужпум — сюресъёс. Сое быдэсъяны кулэ. Трос мукет юанъёс сюлмаськыто Кизнер калыкез. Гуртын ужан интыос, дышетон но мукет. Туннэ шумпотыса верасько, Кизнер калыкмы туннэ шонер быръён кариз Александр Васильевич Соловьёв понна. Мукет кандидатъёс тоже туж умоесь, визьмоесь, но туннэ нунал ми валаськом, Александр Васильевич трос ужамын та удысын, трос тодэ. Александр Соловьёв понна 100 пӧлысь 94 адями куаразэ сётӥз. Нырысетӥ праймеризын таӵе вормон паймымон ӧй вал, пусйизы быръёнъёсы пыриськись мукет кандидатъёс но. Со сыӵе адями, кудӥз быгатэ ас котыраз адӟыны, люканы ужась адямиосты, кудӥз валало, тодо соя-тая удысэз. Соин ик малпасько, солэн азьлань но таӵе вормонъёсыз луозы. Праймериз вань ёросъёсын ортчоз. Солэн йылпумъянъёсызъя партилэн кандидатъёсын списоказ куинь адями кылёз. Нош инвожо толэзе ортчоно конференциын лушкем куара сётыса тодмо луоз вормись. Со ик Удмуртилы тӧроез быръёнъёсын «Единая Россия» партилэн ӵектэм кандидатэз луоз. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кун Кенешын Удмурт Элькунысь ас коже кивалтонъя ёзэсысь депутатъёслэсь кат кылдытъян ужзэс радъянъя группа люкаськылӥз. Вераськон сӥземын вал Россия Федерациын интыын ас коже кивалтонэз радъян сярысь федерал законэ воштон-ватсанъёслы. Кун Дума та нуналъёсы выль катлэсь ӵектоссэ нырысетӥ лыдӟемен юнматӥз ни. Али улосъёсысь кат кылдытъясьёс ӵектонъёссэс дасяло, ивортӥз ужась группалэн кивалтӥсез, Удмурт парламентысь кунэз лэсьтонъя но интыын ас коже кивалтонъя ялан ужась ӧрилэн тӧроез Наталья Кузнецова. Асьсэлэсь дэмланъёссэс верало улосчиосмы но. Соослэн чакламзыя, кат ӵектос дыртӥд-вуттӥдгес дасямын, отын ляб интыосыз, тырмымтэосыз ӧжыт ӧвӧл. Ужась группалэн кенешоназ но сыӵе мылкыд шараяськиз, кылсярысь, ужоскетъёсты люкылон ласянь ик. Вераськонэ пыриськизы кун но муниципал ёзэсъёсысь кивалтӥсьёс но ӧнерчиос. Кудзэ полномочиез быдэстыны луэ, кудзэ нош уг, пусйизы соос. Пожарная безопасность, содержание аварийно-спасательных служб, вань система МЧС милям. Со ик ужан кулэ вплоть до конкретного, шуом, значит, участка. А поселениос ужаны кулэ калыкен. Культура, связь, сюресъёс, шуом, адямиез ватон, ульчаез октон. Вот со функциос, но самый главный принципез: вань полномочиослы кулэ 100 процентов коньдон. Элькунысь вить ёросъёс: Вавож, Ува, Пичи Пурга, Можга но Дэри — кизён ужъёссэс мытӥзы ни, мукетъёсыз куазь тупатскемез возьмало. Тулыс бусы ужъёс туэ шӧдскымон ӝегало. Мийым 1-тӥ куарусёнлы ваньмыз возёсъёс кизьыны кутскизы ни вал, нош туэ лымы но бергес шуназ, табере зоръёс музъемлы шупаны уг сёто. Туэ гырон-кизёнэз туж вакчи дыр куспын ортчытыны тыршоно луоз. Беромид ке, ю-тысь но бергес кисьмалоз, сое утялтыны сӥзьыл зоръёс люкетыны быгатозы. Ужъёсты ӝог быдэстыны ваньмыз вань, шуо гурт возёсъя министерствоын. Техника тупатъямын, кидыс тырмыт, удалтӥсь сылалъёс мийымлэсь ятыргес. Кизён ужъёс сяна, али минеральной удобрениос тыроно музъеме, сӥзьыл киземъёс вылэ, тани многолетний турынъёс вылэ. Со сяна усыяны потэмын ни, тани та ужъёсты 25 районыз, тани понедельнике шуоно ке, 22 район потэмын ни вал. Малпаськом, что тани та, тани куазь сётӥз ке, вань районъёс бусые потэмын ни. ваньмыз, кызьы шуо, тракторъёс бусы дурын сыло ни, заводиса, киос лыдо ни ужаны. Нырысетӥосыз пӧлын кизён ужъёссэс кутскизы вавожъёс, отын 6 процентэз бусыоссы киземын. Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёсэ вуылӥз Вероника Ваулина. Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт возёсын таиз техника валтӥсь юрттӥсьсы луэ. Со ог 10 адямиез воштэ. Телескопической погрузчик ваемын Италиысь. 2010-тӥ арысен руль сьӧраз Николай Черняев. Пичи, чырткем, вань манёвръёссэ лэсьтэ, ушъяське тракторист. Котьмар но, силос но грузитэ, зерно но, турын но, куро но, ваньзэ. Тани сеялкае заправлять каром. Секытгес луысал тани бадӟым мешокъёсты грузитыны, сокеме ӝутканы сеялкае. Татык ӧй луысал грузитыны. Кизён агрегатлэн бункераз 4 тонна ю-тысь тырмытыны луэ, вӧзаз 4 тонна удобренизэ. Та одӥг бункер 15 гектар музъемлы тырмоз. Возёсын туэ чабей, кӧжы, сезьы, кукуруза турынъёс кизёзы, картошка мертозы. Кидыс, минерал суретъёс, кизён-эстӥськон, бусы ужъёслы ваньмыз тырмыт дасямын. Вераны кулэ, Мичурин нимо гурт возёс кидыссылэсь табыш но поттэ. Кидысъёс ми, этот, ми элитно-семеноводческий хозяйство, ми асьмеос кидыс уже 624 тонна вузам мукет колхозъёсы, мукет районъёсы. Асьмелэн кидысъёсмы милям всегда качественный. Умоесь. Асьмеос лэсьтӥськом, да. Али та бусыязы чабей кизё. Чабей 350 гектар вылын будоз. Мичурин нимо гурт возёс ёросысь нырысетӥосыз бусые потӥзы. Оглом кизёно бусыоссы 1100 гектар. Но туннэ ваньмыз музъемъёссы кизьыны дась ӧвӧл на. Гопо но нюлэсо интыосын лымы кылемын. Но туэ куазь удалтӥз ке, киземъёссы мийым сярысь удалтыны кулэ. Средняя по хозяйству была 26,5. Это в бункерном весе. Вот. Ну, считаем, не такая высокая для нашего хозяйства. Бывало и 40 центнер. Но сказались погодные условия на урожай. Вот. Этим можно только оправдаться. А так было всё сделано для того, чтобы получить максимальный урожай. Туннэ Мичурин нимо гурт возёсын 100 гектар пала муос киземын. Куазь сётӥз ке ужаны, арня ортчыса бусы ужъёссы йылпумъяськозы ни. Вероника Ваулина, Никита Коркин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя конкурс ортчиз. Лыдэ басьтэмын техникалэн дасьлыкез, кидысъёслэн мындалазы. Возёсъёс пӧлын нырысетӥ луиз Вавож ёросысь «Удмуртия», кыкетӥ интыын Грах ёросысь «Родина» но Кияса ёросысь Яшбахтинской возёсъёс. Куинетӥ интыез люкизы Дэри ёросысь «Путь Ильича», Вавож ёросысь «Луч» но Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсъёс. Удобрениемы 30 килограмм действующий вещество луоз дыр. Кидысмы где-то 100 процент котырын ни со классной ваньмыз. Али выль сеялка басьтӥмы ещё тӥни, том серия, кудӥз марым 10 метров, 10 метра пасьталэн. Ну, прямой посевен. Милям со вал ни уже аргентинской, кык ар талэсь азьло соин кизим. Тырмыт основной, ваньмыз ужасьёс тырмозы. В общем, настрой вань, чтобы вот 4 часын уже ӵукна, чтобы кырӟыны уже бусые, собере бер ӝытозь, пока синмы адӟе. Туннэ вордскем нуналзэ пусъе дано улосчимы, куасэн бызьылонъя ньыль полэс олимпи чемпионка, укмыс полэс дунневыл чемпионка, Совето Союзлэн укмыс полэс чемпионкаез Галина Кулакова. Туннэ сое нырысетӥосыз пӧлын ӟечкыланы вуылӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Александр Соловьёв ӵукна ик вуиз ке но, Галина Алексеевна куноосты пумитаны дась ни вал. Кемалась но дышемын ӧвӧл, вазь ӵукнаысен пӧрмытскизы. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь понна музейтӥ экскурсия радъязы, нош собере вераськон ӧръяськиз ӝӧк сьӧрын. Александр Соловьёв дано спортсменкаез кун кивалтӥсьёслэн но аслаз нимыныз ӟечкылаз, нош кузьым мотокультиватор кузьмаз. Угось Галина Кулакова эшеныз, озьы ик тодмо куасэн бызьылӥсен Нина Парамоноваен ӵош бакчаын ужаны ярато, курегъёсты вордо. Ум возьмаське, кин ке милем должен вайыны или мар, а ми должны асьмеос лэсьтыны ваньзэ. Соин. Хоть машина нуллыны, хоть навоз нуллыны, ваньзэ должны лэсьтыны асьмеос. Пока быгатӥськом. Бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Туннэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз шараязы тужгес но трос балл люкам адямиосты, пусйизы тужгес но ӵем пумиськылӥсь янгышъёсты. Кема возьмам йылпумъянъёс дась. Меӵак эфирын шараямын тужгес но усто, ӧжыт янгышъёсын гожтэм радиокылзӥсьёслэн нимъёссы. Вералом, 100 балл люканы быгатӥз Яр ёросысь Юдчиноысь Ольга Сунцова гинэ. Со ик валтӥсь кузьым басьтоз «Удмуртия» издательстволэсь но «Мынам Удмуртилэсь» синпельёс. Нош котькудӥз ужрадэ пыриськемлы чакламын нимысьтыз сертификат. Диктант гожтэмлы нимысьтыз йылпумъянъёс лэсьто дышетӥсьёс но. Ӟуч кылын ортчем та выллем ик ужрад возьматӥз ке куд-ог кылъёсты шонер гожтыны быгатымтэез, удмурт кылын тросгес янгыш пунктуация бордын. Шугъяськытэ гожъяськисез всё-таки пунктуация, озьыен знак пуктылыны умгес тодӥське. Шугъяськон учыръёс герӟаськемын вводной кылъёсыз висъянэн, прямой речез гожтонэн но уточнениосыз висъянэн. Озьы ик пумиськизы сыӵе учыръёс, куке гожъясьёс уг тодо деепричастной оборотэз висъян правилоез, соосыз шӧдытэк кельто. Туэ диктантлэн текстэз сокем ик секыт ӧй вал ке но, 100 балл одӥг гинэ адями басьтӥз. Ульфат Бадретдинов нош тужгес трос янгышен гожтэм муртлы нимысьтыз кузьым дасяз. Нош кинлы сётоз, ӧз шарая. Чакара нимо легендаез сярысь ке верано, диктантлы луыса со туж тодмо луиз. Авторез сярысь но тросэз тодӥзы, серекъя Ульфат Бадретдинов. Со премьера луиз, со табере со кылэз но тодозы, со гурезез но тодозы. Вот. И мыным но со туж умой, табере тросгес адямиос тодо монэ но, соин валче. Вань йылпумъянъёс интыямын «Мынам Удмуртилэн» сайтаз, myudm.ru адресъя. 600 пала гожтэтъёс вуэмын пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь, улосвылъёсысь но кунъёсысь. Тужгес пиналызлы вал 7 арес, арлыдоезлы 87. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝоген канонической луисьтэм Библия но удмурт кылын потоз. Сое озьы ик удмурт кылэ берыктӥз протодиакон Михаил Атаманов. Али сое Финляндиысь Библиез берыктонъя институтын эскеро. Нош удмурт кылын канонической Библия оскисьёс доры вуиз кылем арлэн пумаз. Со 5000 тиражен потӥз но ӝог вӧлмиз. Пусйыны кулэ, Россиын Библия ньыль калыкъёслэн гинэ кылъёсазы берыктэмын вал ай. Удмуртъёс луизы витетӥосыз. Канонической луисьтэм Библия но удмурт кылын потӥз ке, со луоз бадӟым вормон. Неканонической сое лыдӟонын черкын ноку но уг кутӥськы, со так лыдӟон понна, адямиос тодон понна сётэм. Отын огшоры веросъёсгес, еврей калыклэн история улонысьтыз. Отын 11 векчи книга луоз. Со мынам берыктэмын, тоже Финляндиын кылле. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.